Let's learn English to Tagalog. Introducing yourself and others. I am Maria. Ako si Maria. My nickname is Mary. Mary ang palayaw ko. I live in Makati. Nakatira ako sa Makati. I am a doctor. Ako ay isang doktor. Mark is my spouse. Si Mark ang asawa ko. I have 2 kids. Meron akong 2 anak. Carla and John are my siblings. Kapatid ko si Carla at John. It's your turn. Try to introduce yourself in Tagalog.